ខ្ញុំចង់លើកទឹកចិត្តនៅព្រះបន្ទូលព្រះអង្គជាមួយគ្នានៅក្នុងព្រះគម្ពីរយ៉ូហានជំពូក 14 បាទយ៉ូហានជំពូក 14ខ 1 ដល់ខ 14 តោះយើងចាប់ផ្ដើមមួយគ្នាព្រះគម្ពីរថាម៉េចតោះសូមអានអស់គ្នាកុំរន្ធត់ចិត្តធ្វើអ្វីអ្នករកគ្នាជឿលើព្រះជាម្ចាស់ហើយ Sống chư lực nhóm phòng. Amen. Chẳng bằng prap dương thầm ấy công rừng thốt chất vừa vậy. Amen. Ai bằng phong khá chụp rừng rao của rừng thốt chất. Nế. Bạn ai chụp rừng chụp ngư, ai chụp rừng bị bắt xe đề kênh, ai chụp rừng tình yêu kia mà tiên lùi. Amen. Mình rừng rừng thốt chất chứ chả hơn để trời chụp. Bà mình bà nhà hà cả lai, nơi khăn ông cửa xa, nơi khăn ông ca nghi, mình rừng rừng thốt chất. ព្រះប្រាប់ថាកុំឲ្យយើងរុនធុតចិត្តធ្វើអ្វីអាមែនហើយប្រហែលថ្ងៃនេះមានរឿងរុនធុតចិត្តដែលគឺរឿងអីអ្នកខ្លះឮពីទឹកជំនន់ណាហើយអ្នកខ្លះទៀតឮថាប្រែតចេញមកមានរឿងរុនធុតចិត្តប៉ុន្តែកុំរុនធុតចិត្តធ្វើអ្វីអាមែនបាទកុំរុនធុតចិត្តធ្វើអ្វីបាទគ្មានប្រែតចេញមកទេមកចេញមកឃើញហើយកុំរុនធុតចិត្តធ្វើអ្វីអាមែន បាទកុំភ័យបារម្ភពីរឿងសេចក្តីស្លាប់កុំរន្ធត់ចិត្តធ្វើអ្វីហេតុអីព្រោះតែយើងបានជឿលើព្រះអម្ចាស់ព្រះយេស៊ូវហើយអញ្ចឹងព្រះយេស៊ូវបានទូថាអ្នករកគ្នាជឿលើព្រះអម្ចាស់ហើយយើងជឿលើព្រះអម្ចាស់អត់ជឿហើយយើងជឿលើព្រះយេស៊ូវអត់បើជឿលើព្រះអម្ចាស់ហើយជឿលើព្រះយេស៊ូវគ្រប់គ្រាន់ហើយកុំរន្ធត់ចិត្តធ្វើអីអាមែន បើគេថាអត់តំបន់នឹងមានខ្មោចលងកុំរន្ធត់ចិត្តឲ្យយើងមានព្រះជាម្ចាស់ដ៏ធំហើយមានព្រះអម្ចាស់ព្រះយេស៊ូវដ៏ធំគង់ជាមួយយើងអាមែនបើនៅកន្លែងគេថាអូគេកន្លែងនឹងសបូកន្លែងពើកន្លែងពន់កន្លែងដែលគេដាក់អំពើពន់កុំរន្ធត់ចិត្តអីព្រះអង្គគង់ជាមួយយើងអាមែនព្រះយេស៊ូវគង់នៅជាមួយយើងហើយយើងមានព្រះជាម្ចាស់ជាព្រះបិតារបស់យើងអាមែនហាឡេលូយ៉ា អរគុណព្រះអង្គដែលយើងជាកូនព្រះអង្គជាកូនព្រះបិតាមកថ្វាយបង្គំព្រះអង្គជាមួយគ្នាអាមែនអាចយើងលឺរឿងនេះអាចលឺយើងលឺរឿងនោះយើងមានបញ្ហានេះយើងលឺបញ្ហានោះប៉ុន្តែកុំរន្ធត់ចិត្តអីអាមែនយើងបានជឿលើព្រះជាម្ចាស់ហើយហើយយើងក៏ជឿលើព្រះយេស៊ូវដែរគ្រប់គ្រាន់ហើយហើយលឺពីគ្រប់គ្រាន់ដែលទ្រង់នឹងជួយយើងហើយទ្រង់នឹងការពារហើយថែរក្សាយើងគ្រប់ពេលវេលាអាមែន ទាំងនៅលើផែនដីនេះហើយទាំងនៅឋានសួគ៌អាមែនព្រះយេស៊ូវតនីយើងទាំងនៅលើផែនដីនេះថាព្រះអង្គគង់ជាមួយយើងគ្រប់កន្លែងដែលយើងទៅហើយព្រះអង្គតនីថាពេលយើងចេញពីផែនដីនេះនាំយើងទៅឋានសួគ៌ទៀតអញ្ចឹងអ្នកជឿព្រះអង្គជំនួសមានពរមានការតនីរ៉ាប់រងទាំងលើផែនដីមានការតនីរ៉ាប់រងទាំងចាក់ចេញពីផែនដីនេះទៅមើលព្រះអង្គបន្តទៀតថ្មី ឲ្យយើងមានសង្ឃឹមអាមែននៅក្នុងខ២នៅក្នុងដំណាក់របស់ព្រះបិតាខ្ញុំមានលំនៅជាច្រើនបើពុំដូចនោះទេខ្ញុំមិនបានប្រាប់អ្នករាល់គ្នាថាខ្ញុំទៅរៀបចំកន្លែងទុកឲ្យអ្នករាល់គ្នាឡើយអាមែនបងប្រាប់យើងទាំងអស់គ្នាថាម៉េចនៅដំណាក់ព្រះបិតាព្រះអង្គដំណាក់ព្រះបិតាព្រះអង្គនេះណា ឋានសួគ៌មិនឋានរុមិនប្រែទេណានៅដំណាក់ព្រះបិតាព្រះអង្គនៅឋានសួគ៌អាមែនហើយមានលំនៅជាច្រើនមានវិមានជាច្រើនអាមែននៅឋានសួគ៌អត់ចង្អៀតទេអាមែនបាទនៅភ្នំពេញចាប់ដើមចង្អៀតដែរដីមកការ៉េឡើងមក10,000ដុល្លារឥឡូវហ្នឹងកន្លែងខ្លះមក10,000ជាងមកការ៉េសោះចឹងហ្នឹងចង្អៀតដែរណាប៉ុន្តែនៅឋានសួគ៌អត់ចង្អៀតទេ ព្រះអង្គថានៅឋានសួគ៌មានដំណាក់ជាច្រើនថាខ្ញុំដំណាក់ជាច្រើនដំណាក់ណេះណាខ្លះដំណាក់ព្រះបិតាដំណាក់ព្រះបុត្រាដំណាក់ព្រះវិញ្ញាណដំណាក់ណេះណាដំណាក់ទេវតាណាដំណាក់ណេះណាទៀតដំណាក់អ្នកជឿព្រះអង្គទាំងអស់គ្នានៅទីនោះអាមែនយើងនៅឯឋានសួគ៌អត់មានផ្ទះខ្ទមទេបងប្អូននៅលើផែនដីអាចមានខ្ទម ប៉ុន្តែឋានសួគ៌គ្មានខ្ទមទេអាមែនតែតែដំណាក់អាមែនចឹងហើយបានព្រះអង្គទៅរៀបចំដំណាក់ឲ្យយើងទាំងអស់គ្នា
ບາງອາມેນຖ້າຂ້ອຍເຕີຮຽບຈອມຄໂຕມາເນຍຮອບຄະນີ້ອາມેນຈັ່ງເດນະພະຍາມັນມາຮຽບຈອມຄໂຕມາເຈງເດບາງຮຽບຈອມດໍານະឲ្យເຈງຕັ້ງອໍຄະນີ້ໃຫ້ດໍານະທົມໃຫ້ໂຕບາງບໍນອໍຄະນີ້ນາດໍານະທົມນະອາມેນທົມນະບາງຄາດໍານະບາບາແຕ້ລະເວງລະມົມນະດໍປະແຕ້ວິລາກ້ອນບານະດໍປະແຕ້ໃຫ້ພູມະຄຶ cái là thông đó riêng đầm nặng thông chiến phù mà cứ thực hiện mà cái háo thà riêng đầm nặng amen hai thông chiến riêng đầm nặng tiết từ bờ rồng mới trở về amen và thông chiến riêng đầm nặng tiết và riêng đầm nặng này khấn nóng bờ rồng mới trở về với trở về thông chiến riêng đầm nặng amen chẳng bờ ông riêng riêng chậm đầm nặng ở dương ta khấn gì amen hai bờ ông tham ấy bờ ông tham miên lầm nơi chỉ trơn bùm nu bùm đôi chân nó tê khi nhom mình bập mình mà bập nào khnhi thá khi nhom từ riệp chom cần lại túc ở nẹt rồi khnhi amen lời chân là lâu pri yêu sư có phong từ riệp chom đầm nặng ở nẹt na ghế dương từ ngọc khnhi amen hai đấy dương ở toàn tới rùa tai đầm nặng dương mình toàn hời nhom ở toàn tới rùa đầm nặng thiếu mình toàn hời amen bom phong ở toàn tới rùa đầm nặng dương ở toàn hời nè ná hỡi nè nâng từ mùn amen nè ná đầm nặng cò hỡi nè ôm rau bông đầm nặng cò hỡi à mấy cái ôm rau bông bông chè thay em kêu đi thay em kêu nu chân tới cò hỡi amen bố bông riệp chom tóc tai ngày hôm ôm rau bông bông tóc tai ôm rau bông bông tóc tai chân đầm nặng cò hỡi à nè bà miền kêu sừng hà rầm tràn miền bà đập tập tài tràn amen chân cò hời bà chân nè na hời từ mồn mới bà ông em tu tới mày chân bà ông cầm bông riệp chom nằm nặng ở dưới đó kia chân bề dương từ than su ắt miền từ ắt miền cả lại nơi này thế ắt miền từ chân là than su thế dương chia mà nu đại miền đầm nặng là than su bùa dương chia bột bà phong này na chưa phong phong bà tiên sất âm na khai chia bột bẹ từ nơi không ri đầm nặng chẳng mấy nào bột sợi đai từ không ri đầm nặng chẳng mấy nấy ba nơi không bà rong ri chè vàng nâng miền ri đầm nặng là bọt bột mùi bột pi bột bay bột ba ong pi bơ man nè ba sất từ miền ri đầm nặng nơi không bà rong ri chè vàng nâng amen bà chẳng đôi khi đại dương chia bớt bà phong dương miên đầm nặng nơi tì nụ amen bà ông sẽ lành dương tiếng bằng cao dương lưu phản đầy ni bà ông sẽ lành dương tiếng sẵn cừu dương lưu phản đầy ni bà ông sẽ lành dương tiếng cúp cung bà dương lưu phản đầy ni bà tiên bò dương lưu phản đầy ni hai bà ông sẽ lành dương tiếng riệp chom đầm nặng tục ở dương nơi than xua tiên kết tăng bị đau mà hốt đà chọc chùm nuôi dương ni hai priết nơi dương amen អរគុណព្រះយើងអ្នកជឿព្រះយើងជួបគ្នាទាំងលើផែនដីហើយជួបគ្នាទាំងនៅឋានសួគ៌ទៀតខុសពីនេះអត់ជឿអ្នកជឿតាមិនដូនតាបងប្អូននៅប្រែតអញ្ចឹងទៅជួបគ្នាប្រែតទៀតប៉ុន្តែយើងវិញយើងជួបគ្នានៅឯឋានសួគ៌ហើយជួបព្រះជារៀងរហូត amen hallelujah amen dương này chưa phong chuộc khnía tăng lơ phan đây hai pê chạ chênh phan đây dương tới chuộc khnía nơi ai than su tiệt amen li hai pride amen dương ở miền tây than pride chuộc pride thế dương tới chuộc pria nơi ai than su amen và bà nè na chẳng chuộc pride tiết nâng thế na nhóm tới chuộc pria hai tới than su amen dương này chuộc khnía chỉ riêng đó amen. Cảm ơn đôi rừng chân cái chất vàng khá này nè. Thì quay chung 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 á. Và sẽ đạp tới mùi chanh tới mùi thầm ấy. Mình ấy tế hành. Chăm chuộc khá này nó than rũ tiệt. Chăm song sắc khá này nó than rũ tiệt. Và này dương với dương chuộc khá này. Này ai than sùa tiệt. Amen. Hallelujah. Amen. Chẳng hai bàn chìa bà ông bạp dân thật công run thốt chết. Amen. Dân công run thốt chết. Hát ấy kinh kinh ổn thốt chết.
ព្រោះព្រះអង្គរៀបចំឋានសួគ៌ដំណាក់នៅឋានសួគ៌ឲ្យយើងទាំងអស់គ្នារួចស្រេចទៅហើយអាមែនបាទគ្រប់គ្នាអាមែនបាទមិនដូច្នេះទេព្រះអង្គមិនអានប្រាប់យើងទេព្រះអង្គប្រាប់យើងព្រោះព្រះអង្គទៅរៀបចំដំណាក់ឲ្យយើងឲ្យយើងដឹងកុំឲ្យយើងព្រួយចិត្តកុំឲ្យយើងរន្ធត់ចិត្តដូចជាអ្នកអត់ជាអ្នកអត់ជឿរន្ធត់ចិត្តទេណា ជាពិសេសពេលស្លាប់នឹងភ័យណាស់អញ្ចឹងណាអ្នកអត់ជឿភ័យណាស់អាមែនបាទភ័យឲ្យរន្ធត់ចិត្តមែនទែនរឿងសេចក្តីស្លាប់ហ្នឹងប៉ុន្តែយើងអ្នកជឿព្រះអង្គអត់រន្ធត់ចិត្តទេអាមែនពេលណាជីវិតដែលយើងលាចាកលោកីយ៍នេះពេលណាព្រះនាំយើងទៅកាន់វិមាននៅឯឋានសួគ៌នៅពេលនោះអាមែនបាទ អាមែនបាទអរគុណព្រះអង្គហើយដឹងកលឹះបើថាចង់រស់លើផែនដីនេះយូរបំរើព្រះអង្គឲ្យច្រើនអាមែនដំណាក់ក្រហើយហើយកណ្ណាអត់បំរើព្រះអង្គដំណាក់ព្រះអង្គធ្វើប៉ប៉ប៉ប៉ហើយបាត់អឺហើយណាទៅចាស់អាមែនអាមែនបងតុបតែងអាមែនហាឡូយ៉ាមើលខោបីព្រះអង្គមិនទូទៅម៉េចបី ពេលខ្ញុំបាទមើលខោ3បាទបាទជួខោ3ពេលខ្ញុំទៅរៀបចំកន្លែងទុកឲ្យអ្នករកគ្នារួចហើយនេះព្រះអម្មទូលបាទខ្ញុំនឹងត្រឡប់មកវិញយកអ្នករកគ្នាទៅនៅមួយខ្ញុំអាមែនអញ្ចឹងអ្នកណារួចហើយទៅមុនអាមែនអាមែនអ្នកណាហើយយកទៅមុនអាមែនបាទប៉ុន្តែកុំភ័យទៅឋានសួគ៌ដែរអាមែន បាទនៅណាហើយទៅមុនអាមែនបាទអញ្ចឹងបានព្រះអម្មទូលថាព្រះអង្គរៀបចំកន្លែងទុកឲ្យយើងរួចហើយខ្ញុំនឹងត្រឡប់មកវិញព្រះអង្គត្រឡប់មកវិញយកអ្នករកគ្នាទៅនៅជាមួយខ្ញុំបើនៅគ្នាបាននៅកន្លែងដែលខ្ញុំនៅអាមែនកន្លែងព្រះអង្គនៅណាឋានសួគ៌អាមែនហើយកាលណាព្រះអង្គរៀបចំកន្លែងឲ្យយើងហើយព្រះអង្គយកយើងទៅនៅកន្លែងដែលព្រះអង្គនៅដែរគឺឯឋានសួគ៌នឹងជួបព្រះយេស៊ូវ ទល់មុខនឹងមុខអាមែនអាមែនអញ្ចឹងអ្នកជឿព្រះអង្គគ្មានទេធ្នាក់នរកអាមែនអ្នកជឿព្រះអង្គគ្មានប្រហែលធ្នាក់នរកទេឲ្យតែជឿព្រះអង្គពិត 100% អាមែន 100,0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 00,
hai bà chọc chưa phong hai bà ớt chưa phong có bớt đài bớt tờ than rũ nè văn bà nơi chưa phong tờ than sùa amen đối chứ nè chô hồi dương bán bà bán đăng cái lại nè amen hai bà Giê-xu mà tu nơi khăn ông khó buồn thầm mấy ai còn lại để nhóm tờ nụ nhẹ rô khní có sqoal plâu tờ đài bà bông sqoal plâu tờ nấy qua lại lâu chia lệnh mán lâu để tờ than xưa cứ ấy kế mình lâu chia lệnh mũi mình lâu chia lệnh phí mình lâu chia lệnh bay lệnh mũi lệnh pram thế lâu tờ than xưa cứ ấy thì tiết bởi vì sư văn tu là mình đã xua đấy mà đôi tự dưng đã xua phụ sát xua ta tại đây dưng mơ khó bà hầm bê hà lô thô mát tu là bà ông ta bò bất bà mà chá thư đôi mặt đách ao dưng nhóm ai xua bà lâu tự bàn xua chẳng nghe ô tơ thang xua tơ tam bà lâu ná mơ tơ tam bà lâu à bô lô ấy tơ tam bà lâu ná gọt đăng ngầm phí bà lâu tơ thang xua thơ ná ai bị Giêsu mang tu tại nơi rock nick có score play tới đài, bọn mình tu tập phù sa, nơi rock nick score play tới đài, nhé, bọn nam nick đại phù sa đại đa tam bọn nó sụp liền đấy, bỏ bớt bà mà cha, bà lột thô má ta, thưa đôi mắt đấy, ở dân nhóm ai score play tới bàn, bà dân nhóm mình đăng bờ on riêng tới tì na phong nụ, phù sa đa mùi bọn bay chân nam cái lót, bọn thác nhóm tới nằm nạp bờ đá tới nã phong.
và thân hà phong và cái ớt chạp ở rộm. Amen. Chân ngày nay cho ngài bằng phố đăng thơm ấy. Đại phong mình tu tại tầy riêp chom cả lai anh ở dương đó khá điên á. Mình riêp chom cả lai anh nấy. Đã thì không có nông bình đi. Amen. Mình riêp chom cả lai anh nấy tính đi cả lai anh nấy. Cả lai anh đại phong tầy riêp chom ở dương cứ nâu than xù. Amen. Hãy cởi bị bằng riêp chom chọp hai phong nâng. Dột dương tầy nâu than xù. Amen. Bạn. Amen. Hãy phlâu đại dương tầy tàu nu. Dương. Phong thái dương school hỏi. Phần lục thù mắt thá. Khi mà school tí. Ở đăng tà phong tầy nà phong nâng. Lại phong tầy Jerusalem. Phong tầy Bethany. Phong tầy Nazareth. Tớ nà rừng. Có ớt dùl á. Bà miên ớt dùl chân. Chân hả lâu xung phá to tiết. Phải dì xung mẹ mần tu tầm mạch. Khó bà mùi. Phải dì xung mẹ mần tu tầy quạt thà. Nhông nâng hơi chìa phần. Amen. Bà nè rộng mẹ tu tầm nè rộng ngô. Nè rộng khí xua phần tầm hơi. Tạp thông mát thà. Nhông đăng phong tầm nà phong nâng. Ở xua phần nâng. Phong mẹ mần tu tầm mạch. Nhông nâng ai chìa phần. Amen. Phần tầm thàn xua. Mình ai phần tầm tám. Phần tầm chìa lịch mùi lịch phi lịch bay lịch buôn lịch bàm tê. Phần tầm tầm thàn xua. Cứ tầm tám bởi Giê-xu Christ chìa phần. Amen. Hallelujah. Phần Giê-xu. Chìa phần tầm mùi cốt tầm thàn xua. Amen. Phần ông chìa phần đầy bà ca thàn xua. Hàm phần ông tầm mùi cốt đầy chọc bì thàn xua mọc. Amen. Bà, ê lục rù, à rẽ thả lẹp bị than xua đây ta. À rẽ thả lẹp bị than xua, bọn đẹp rẽ bất lâu à rẽ lên ấy, từ than xua ấy, cắt lâu à rẽ ấy, chân tay ta mà rẽ ớt màn tê nế. Vì mau bị than xua đây, bọn tay mình ai thư than xua vinh đi. Amen. Bà, hai bà Giê-xu mần tu ta miên tay bà ông mới ông cốt đầy mau bị than xua. Nẹ nà thạc luôn ai mau bị than xua, bà kỳ bì, bà rạp thăm mần bất tê. Miên tại bỏ ông mới cốt đại mọc bị than xua. Ai nôm dương tại than xua bình bàn. Amen. Chẳng ai bàn bỏ ông mình tụ tạc nhôm chơi play. Amen. Chẳng bỏ bốn mình ai mình bạch đà rô. Nhôm chô tam. Chô rõ thuyền đi ai tại than xua tam. Sắc sân à thì tại than xua tam. Đặc biệt nơi tại than xua. Bởi Giê-xu mẹ bàn tụ lại nhôm chơi play tại mùi cốt. Bởi vì sao ông lê ai em đức về. Đỡ nâng mình ơ ế, ơ đỡ nâng miên tới mùi cốt, đỡ săn, đỡ mùn, mê tha, bởi hạt tất miên tới mùi cốt, à vây đầy miên tới mùi cốt, cứ chìa phlâu, rồi có cái hạt đỡ ná, phải sao ông lên, chân bỏ ông chìa phlâu tới mùi cốt, tới than xua, bao mình chưa lơ bỏ ông, mình đa tam bỏ ông, mình ách tới đó than xua bàn chìa đại hạt. Amen. Anh chăm chăm riêng ngay này ná. Chẳng hãy bàn bà Giê-xu mình tụ tập lấy tờ sàn xua tôi hay chẳng yên. Mình mến chọn để dây tập lấy nâng tôi thì lấy nâng miên tại mùi. Tạm bất bà Giê-xu thông bọn là lấy nâng miên tại mùi. Bọn bà tư than ở ruộng vinh lấy về miên trường. Căn xa xa nà ná có tờ than ở ruộng thư lô có tờ than ở ruộng thư ấy có tờ than ở ruộng ruộng rồi bị mấy ọt căn xa xa nà ấy có tờ than ở ruộng đôi thang. Khang ấy khang cùng mình đi chứng ọt càng sạc sân ai tưởng ọt có tư thàn rũ. Phá lâu nà có tư thàn rũ đại. Bọn phá lâu tư thàn xua miên tài mùi cụt. Nếu mà bọn ta phá lâu chừng yên. Amen. Tài mùi cụt ọt miên. Chô tam này đi có tư thàn xua. Chô tam này đi có tư thàn xua đại. Miên tài tam bởi Giê-xu Christ tài mùi ọng cụt. Để ai tư thàn xua bạn. Amen. Amen. Ta tham mưu nhóm, bởi Giê-xu, chỉ lâu tới mùi cốt, tự thàn xù. Amen. Bọn bọn chưa lâu bởi Giê-xu nào? Bà chưa bởi Giê-xu ai, bọn bọn có lâu tới thàn xù hời. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Bà, mùi tiền, à tần này lâu. Amen. Nếu lâu tới mùi cốt tới thàn xù. Mùi tiết lâu đại dương rũ lưu phán đây nè. Ách bằng phôn chúa bà nhà hà đại ọt miên lâu chênh. Mà rô bà ông bà Giê-xu chìa lâu chênh xâm rạp chìa vật dương. Amen. Bằng phôn chăm bê đèl
bây đại chúng chỉ ai tranh bị sọc ai xịt màu, thế nhé, chả mấy, bây nó sập tay, sập tay nó khăng mục, sầm một, chẳng mấy, chung với nhau ghê, chăm chung với nhau ghê, chả mấy, chỉ hiên sẽ đam chuyện cái ai phun nùng, ai phun nùng nơi Israel, phun nùng nơi ai xịt nướng, nơi nướng sạch phun từ ngao, ở miền tam chớ thế nè, bà phun nùng sọc dưới miền tam chớ tàu khăn chạy đào bàn, bà phun nùng về chán từ ngao, đào bà bạn nè. Em ba đá miền bàn tay và pê bàn đã sạt ấy khá lên đấy bà đá tam chấm riêng phân nông nâng bàn mình chẳng trắp tay kháng kháu ấy ta hiên phá rào đánh tam bà hai phá rào vô rồi tè xe bà mán bà mùi rôi à tè xe à tè xe xa máy nâng đôi rột cro chân bà hai ê xịp xa máy nâng chìa mà hàm nà nế bà đánh tam Israel nè khang khói sẽ trở đánh tam trong hiên nhà máy nùng khang mốc ai ghế sầm một sốt tại ba nhà hà miền pleasure sọ miền pleasure bồn tai bệ cập bị đáp bệ Giêsu mình tôi nhóm chỉ pleasure amen về đại miền ba nhà hà chung chết cho tôi rồi bệ Giêsu chỉ pleasure sầm rạp dường thằng ác này Amen. Sầm mốt đại kết thà nâng lung lịch sạp ồ. Amen. Nùm đại thà nâng trư. Làng mình ruột sạch trư đại mà bị khao anh thân sầm lạp dương. Bọn tay bởi Giê-xu chỉ phlâu sầm lạp dương thân ọc này. Amen. Bọn prap mô xê dạ mạch. Ở lước đại làng. À thì thà nâng vô tầm bông. Đại bọn prap. Đại khi nói thì bài ngày môn đấy. Bọn ấy bọt tầm bông tay chờ bùa. Hai căn của tôi bùa tay chờ bông vinh. Bọn ấy phơ sạch nhà này. Cột lực tầm bóng lăng ảnh thị thàn. Sạp sạch ông vò rô bóng. Sạp tầm chol mọc bị tư. Tầm buồn mọc bốc nế. Tức sầm mốt nâng. Tức sầm mốt nhê chên chì bì. Cả lãnh đã ở miền phần. Bởi Giê-xu chì phần. Amen. Ý-sát bàn đá cắt tam bát sầm mốt. Hai Ý-sát bàn đá phốt. Hai con tuộc Ý-sít bàn đánh tam bì kào. Và tuộc Ý-sát đá phốt. Sạp tầm bóng. Ôi sầm mốt nâng chấp mà vinh. Holy kia vinh hai tim phật tới con tuộc Ê-xíp bàn sạp đạch pha-rôn bàn sạp nơi khăn ông tức sầm mốt nông Amen Bởi Giê-xu chưa phần Amen Bởi đại dương ọt phần Bởi Giê-xu chưa phần Bởi đại dương có bông chút sạch thà nà phía bánh hà đại đọc sạch mình chanh Bởi Giê-xu chưa phần xâm rạp dương đọc nè Bởi đại dương miên trông ngư đại chìa ba mân chìa Bởi Giê-xu chưa phần đại bảo dương ở chìa Amen Hallelujah Amen Ngài này អរគុណដល់ព្រះអង្គព្រះយេស៊ូវប្រាប់យើងដល់គ្នាថាខ្ញុំជាផ្លូវអាមែនផ្លូវទៅឋានសួគ៌ហើយផ្លូវជីវិតដែលដោះស្រាយរឿងវិបត្តិរៀងរាល់ថ្ងៃសម្រាប់ជីវិតយើងទាំងអស់គ្នាអាមែនថ្ងៃម្សិលមិញបាទមានអាដាមនិងលោកជំទាវម្នាក់គាត់នាំមនុស្សអាមកគួរសារមកជួបខ្ញុំបាទហើយអ្នកដែលធ្វើ គាត់នាំមកនោះជាអ្នកដែលរស់ស៊ីសាឡនបាទសាឡនយើងដឹងហើយគឺឃុំដែលដឹងដែរសាឡនគេធ្វើអីទេបាទណាស់ស្អីស្អីដឹងហើយទៅសាឡនហើយអត់ដាច់រស់ស៊ីអត់ដាច់ណាហើយលោកជំទាវនោះគាត់ក៏ទៅធ្វើសាឡនទៅកន្លែងហ្នឹងហើយសួរថាបាទមានកក់សក់អីប្រពន្ធខ្ញុំដឹងបាទចាំប្រពន្ធខ្ញុំអធិប្បាយពេលក្រោយ เรื่องสลอนมาประเทศอบอสอธิบายปีสลอนกะสะถือมุกถือมอดนั่นไงบ่าๆๆมุกธรรมดาเอาเจ็งจะเยอะไอ้นั่นถือนั่นนั่งให้สะอาดใช่ไหมให้ดาวเพลอะกอดสับอะกอดตัวโรครูนี่ดักบองบอยพองตัวโรนี่เอาตะลือทักลายนาคือท่าถืออลุดักตัวโรอะปอนแต่เอาอดมีนอะเตะเทชนมา ហើយគាត់ប្របាក់ចិត្តរហូតដល់ចង់សឡាប់ខ្លួនគាត់ធ្វើទីមិនតល់បាទចង់សឡាប់ខ្លួនព្រោះស្រាប់តែលោកជំទាវដែលជឿព្រះអង្គគាត់ថាឥឡូវសាកមករកព្រះយេស៊ូវមើលតាករកព្រះយេស៊ូវមកដល់មើលណាហើយគាត់ទៅឡប់ទៅវិញទៅគាត់ទៅផ្ទះវិញគាត់ថាយេស៊ូវជួយខ្ញុំផងប៉ុន្តែគាត់ថាចិត្តអត់ជឿទេប៉ុន្តែសាកតែលឺលោកជំទាវនឹងគាត់និយាយអញ្ចឹងគាត់ថាយេស៊ូវជួយខ្ញុំផង
Trắp tay giúp láng phong bao sông đai ngay cọ khừng phong. Né? Khừng phong. Hai sắp tay sài láng sắp tay miếng nhiều màu mỏng. Nhiều màu. Nét phơ, cọt phơ, rồi hốt đó là ọt tuần. Và thôi, ọt chà mình thề ná. Ai đọc bê lên, tiếu nó có quát tàu mà đoàn tiết xua tha, mà chảy. Có thấu tâm vì thơ tâm, tiêu bò nó máu đánh. Chẳng gọt ta, chẳng. Đưa ba, bởi dì xu, bà ông chì bà đại chùi cực tiếng ọc. Và, nơi chân ấy, tiếu có quát thơ tì bần to làm bí. Làm bí khuôn quát, đây là sau mai COVID, nó quát bà cầm hôn bọc bồm á quá. Bà không hôn ở Tây Tiết cái ọt chữ đua. Bà nó không hôn áo quát ọt đua lên phòng và tiên phòng. Né. Hãy quát có. Chưa lưu phòng. Né. Chưa lưu phòng ấy sẽ đáp tay. À lưu chúng ta thả. Cho bà bà Giê-xu chùa ấy. Công cụ tập phân ấy xế. À bọn bòi bọn ấy công phân. Né. Nói rằng miền xài cái thạc xài ấy. Những cái đó sắp bà quát. Có cắt chanh luôn ấy, cái con này cắt luôn ấy, cái miền nà nôm cắt ấy, cốt cắt chanh luôn ấy mong, mà nè nông. Mà, hai cốt, hai giúp láng, cốt khơi như bà ông, hai cốt ôi màu tàm bà ông riêng đào bì mục. Đà, chắc mà khi ông đã khơi bà tu bà ông, thà bà ông chịp lời. Hai cốt, nà dây thà, bây giờ tất đời, nhiều màu ọt đà chứ. Xong bây giờ khai mà sao mấy những thần nạt mà chụp khi ông đầy mình nôm, thà tui chưa bà ông, tiền vào đây, tiền vào bốn. Né có bà có nhiều màu này này phần tế quạt sông mà từ tôi chưa bằng sần màu sần hay khi mà nom từ tôi chưa bằng của bốn khi mà nom từ tôi chưa bằng nhưng mà này than này quạt trong thời màu tết nâng đai phần tế và từ lên sọc hoạt bàn màu và chẳng bằng và tiền bò đã quạt chẳng ngày này khiêm trang lời từ chết đôi quạt chẳng off lời ơi. Cô rô ni có ọp lâu, tớ rô nu có ọp lâu, rô bọc bao nhiêu có ọp lâu. Amen. Bọn tay mà rô bà Giê-xu, bà Giê-xu chiếp lâu. Amen. Hallelujah. Amen. Bà Giê-xu chiếp lâu. Amen. Thế này bóng phôn đã sắp đạp nhau. Amen. Nơi tin đi cái đôi tam YouTube cái đôi. Bóng phôn tỏ cho rô. Xong sài cái rô bà Giê-xu, bà Giê-xu chiếp cho rô. Bà-ông chiếp lâu, bà-ông tụ ta nhóm nít chiếp lâu. Amen. Nước nẹ nâng khơi cả ọ cha. Mục rô bò cái đôi, ca nghe cái đôi, xây cái đôi. Chô rô bà Giê-xu, sài cái rô bà Giê-xu, bà-ông chiếp lâu. Amen. Hai nhóm có lợi tới chất bằng bồn đài, bà lụa mặt đạch, bà thua ca ấy tớ sạp tè ràng sẻ. Xong sài rô bà Giê-xu thà bà-ông ơi, bà-ông chiếp lâu xâm rạp cồn. Nước lâu nâng bạc châm họ. Amen. ព្រះអង្គប្រកាសខ្លួនព្រះអង្គជាផ្លូវកាលណាយើងកំពុងតែទួចច្រកយើងរកព្រះអង្គថាព្រះអង្គជាផ្លូវយើងកំពុងតែទូស្គាល់ព្រះអង្គជាផ្លូវនោះទ្រង់នឹងសម្រេចតាមព្រះបន្ទូលសន្យារបស់ព្រះអង្គព្រះអង្គនឹងបើកផ្លូវឲ្យយើងមែនអាមែនក្រែងតែយើងទួចច្រកហើយយើងអាស្រ័យដល់ព្រះអង្គទេអាមែនបើយើងទួចច្រកយើងស្រ័យដល់ព្រះអង្គព្រះអង្គបើកផ្លូវឲ្យយើងអាមែនអរគុណដល់ព្រះអង្គអាមែនអរគុណដល់ព្រះជាម្ចាស់ Amen. Nhi chi ca ọ cha. Hai khi ông có tạ chăm ti mần tol bó bóng sở rây vọt tà na đấy. Cả nâng quát chụp nhóm nâng. Ai bởi hiê chá ná. Và ai có nâng quát bạc ông ca mũi gặp bông ở riêng sĩ. Bạc ọt chánh gần nâng vâng nè. Và ọt chánh thế ná. Và bạc ọt chánh nhé. Bóng khu lọp mê prey. Và mê prey. Và nâng ngài. Nâng chì mê prey. Và riêng chọp nâng rô si ấy mà. Và nâng rô si. Và ai quát. Bà quát, quát, bà nó sẽ đạp tay, ông ca quát bác ọt chênh. Ọt chênh tới sẽ đạp tay, có màu bà hì, ta lục rùa chú ý xa nói phong. Chẳng nhóm nâng phôn, nhóm bà dìa quát, có màu dừng gọi đi than ơi. Ai than đôi màn, bà màn, phóng sắp tay, bác ông ca nâng bán, bóng chám ấy bà dịa bê màn. Mà khai, bà hay quát rút trà nói ọt toàn ọt bán, bà nó sẽ đạp tay dịa bê mà khai, sẽ đạp tay bán mà. Amen. ព្រះអង្គជាផ្លូវ អាមែន ហាឡេលូយ៉ា អាមែន អាមែន បាទ ឥឡូវខ្ញុំសួរបងប្អូនដតីទៀតណា
khlop rup chup rương tua trọ rup panha da jeung kat tha dos srai mcheing srap tae than ro pong srai ro pong pong dos jeung oi ruoch thlop hay ba thlop som leuk dai ma pa man neak thlop leuk dai amen hallelujah men tae ma neak te keu aoy tae chue phong pe dae ot phlau srai ro pong pu phong man tu tha khnyom chie phlau amen pre ong chie preah dae dos jeung ba tien po oi jeung amen khnyom chie chran dong dae ot mien phlau pa nae phong ban dos oi ruoch amen phong ban riep chom phlau oi lo prasa amen okun da phong amen phong man tu tha khnyom chie phlau chie sekdai pat amen neak na chie sei pat amen ba chong rok sekdai pat keu mien tae pre yesu te ot mien tae rok sei pat nau ae prey te o swai rok sekdai pat ai pat chivit nau ti na ma ma neak kla khom tu tang sel ai na puk muat rohot dol veng an tai tu tang sel nau chit phnom na chit chruh na pro tang sel tang thau ve ngok ke ve tae thleak nang chruh yo puk muat nang chong nang vo krai lo ngok tu thleak ban ngok tu a puk muat nang tieng ma veng chnya chang chang ke rok sai kdai pat ot chen na ot mien sai pat na phnom kalen te ot te na ot pat amen khmien mien sai kdai pat nau ti na te ba chong dang sai kdai pat mien tae nai khnom pre yesu christ than sua nai khnom pre yesu ko pat amen amen saka sangkruh nai khnom pre yesu ko pat amnat nei ka doh oi ruoch ko pat ka songkruh nei knong pre yesu ko pat sai teang oh sai krei pat nei knong pre yesu christ amen teat hai sa sa phang atanei nei chivit da pat nei knong pre yesu ka na ma ro pre yesu yeung kompong tae ruoch knong sai krei pat mien pre yesu mien sai krei pat hai ba krao pre yesu sat tae sai krei dae ot pat mơ tới đôi bật mơ tới bật bằng đó hạ sân bằng tay dù ông vay nó chốc bật tới với nhau amen bằng tay miên tay bởi Giê-xu tê chia sẻ cái đây bật amen và miên mật nụ chí trả này dây bị than su bằng tay ọt bật bằng bốn đây thay lọp rư than su rừng tập sở đá chăn ấy và nâu than su rừng tập sở đá chăn có cơ rộng ọp sọc nên là than số ập sập, hái cỏ cho mà lên phai đầy, nè, cỏ khương phai chư phai pri rồi bắt trang miền nục, nè, cỏ bay vô mau, nè, bò đi phô, cỏ chóp cam pia từ phơi chia bờ bồn trang miền nục, bay phai chư mùi hốt, chóp cam pia với tay chỉ nơi than số nó ập sập, mau phai đấy bật ập sập, chén than số bị on chén phai đầy. Nè ắt có than xua để dây bị than xua mà khó từ than xua nó bị on chiếc phèn đầy. Đấy. Đó bị bác phải chơ cái tích cho bẹ cun cái mà thơ bà bùn kì. Đó thơ bà bùn kì ơ mà dẹp mình từng ngôn. Nè. Mình bọt trong riêng rồi đâu cả rịch hỏi nha nha. Ôn vừa vĩnh nha nha. Rồi từ vĩnh đó bê mình côn cho mùi khí ơ cam phì. Ôn lia tớ hỏi. Ôn mơ bong mơ côn mà nè ai chó. Ấy tục ấy mình xa mà tục ở đây mơ cầu nè. Tại vì mình cầu, cả bài phá lai mùi khí chọp cam pì, đó mình cầu mùi khí mình chỉ bật bần nà náy ọ cam pì. Ấy bà nà riêng dây chẳng hóa bái bà rò nữa. Mình cầu mới tục cầu nội bọn, ôn ọ cam pì hời. Chẳng một tạo ấy. Amen. Mình ta chẳng mình ta chỉ pro rong kru. Mình ta đo nai bảo. Amen. Chẳng mình ta chỉ tên chẳng. Mình ta chỉ anh nè đã ạ sqo than xua này dây bị than xua mà khóc. Amen. Hai bàn than xua rừng u không thiết. U không to ốc lốc bàn than xua. Mãi tình, mãi tình. Than su cho bốc cho bò chiên phai đầy tiết á. Rút tê bà đá rút.
bà ăn nó rút bị than sư và thay chia cho bốc cho bò nó than sư về tình yêu chẳng phải đầy thiệt chẳng mà chứ nét đây mà qua than sư này dì than sư mà không bởi cái bí bàn chạy than nó than sư ọt miên tục lòng bạ tê ọt miên chân ngư tê ọt miên tục ở về tình yêu tê ọt miên sạch ấy sạp tê ọt miên tức nê dùng dê tê nơi than sư sốc sàn ọt cả trên đây. Amen. Amen. Hai đại phong điệp trong than su ở nè chưa phong. Cruôn tai à rẽ miên cùng đất khó bọt. Phong. Từ đánh chênh thì than su mong. Khá miên. Cá. Bằng co pa nhà ha. Khá miên trong băng là than su thì. Cứ đánh chênh thêm đoàn. Than su khá miên à vây ọt bò để sọt cho than su ban chế đại khả. Amen. Xong bây tài chương nè chưa phong á. Đồng bây cho than su ban á. Nhưng ta sắp cho đúng cái trên trên đây. Tự ta vừa nhìn hay bỏ lưng để bỏ được sạch tay. Hai đòi bê thằng ai trong riêng màu bỏng bỏ rụng cái dân chỉ thơm mây rụng cái để bỏ được sạch. Lên chê cả họ lên chê. Nhây đàm kê lên chê chê kê. Nên lên chê ấy thương ơ. Mà chị rụng cái bỏ được sạch. Bàn tờ than xua bàn ở dô rụng cái. Thuộc vay kê lùi kê thuộc vay bốn lùi bốn này chẳng thế ná. Các cháu thấy thế. Yô. Tôi tại phát cài rụt cài bồ đề sọt thân bát ai tới than xua bàn. Amen. Này hơi than xua bồ đề sọt. Amen. Khâm yên ông bơ tư chữ rật. Khâm yên cả cỡ tê. Này hơi bọn riêng trong than xua xâm rạp côn bọn ông tên ọc này. Amen. Mình tới than xua này ô không bình tư công hân. Tôi chết công hân tới than xua. Nó bắt ăn nó rút priết. Amen. Chẳng, mình chẳng. Nên nẹ đây mình có than xua. Nên dây bị than xua mà khóc. Bọn thầy bây giờ bị bàn chạy. Amen. Hallelujah. Bọn chị ấy sẽ cái đầy bật. Amen. Và hai bọn có mẹ mình tui bị than ở rũ đây. Amen. Than rũ ọt mẹ nó ná chênh màu bàn đi. Nên cái lắm. Nên cái lắm đôi khám ái dân dây than ở rũ. Và khai phụ chúm đi kia lên màu pram đọc ngay. Bạn bè cái phí bàn chanh thật ở chanh màu bàn này. À lời khi ông bạch dây ấy xua tại bóng phố ôn đầy chọp bồn này kia bởi chân tuân đật. Miên khai phí chung cái lên ơi mà lên bóng phố ôn ạ. À lên ạ. À tê. Miên mà chân ám cái mà ơi lên bóng phố ôn ấy. Lên phí bồn này kia mà ạ. À tê xong bây tại chọp cúc có cái mình ơi màu phong cúc lưu phản đầy. Cho tôi rộm tới thật là nó rụt nên là cái lên mà hông, bà chạp tôi vinh đó nè. Ai bà lên máu cho bà chỉ khương khá lạc hông. Vì bà khương xong. Amen. Bà khương xong. Bà có bị bạp nhanh cho bà mong, thá chô thà nó rụt hơi, ọt ai chênh mà vinh bàn thì. Hồi khám yên là chô tới hồi chênh mà vinh bàn thì. Nơi tí nung, rồi hốt đó thằng ngay để trung duyên mà vinh cho lưu tí bì, chùm nung chùm rè. Bạn bọn hai cắt tổ. Amen. Amen. Chẳng đi chia sẻ cái bật. Amen. Chẳng bạn bọn chia sẻ cái đấy. Bật. Amen. Bọn chia sẻ bật. Amen. Hai bật cái bật thầm ạ. Bọn chia ấy. Chị vật. Amen. Đà. Bọn chia chị vật. Nẹ nà đây chưa bọn. Nẹ nụ. Miên chị vật. Đài ọ ca trên đỉnh. Dương ọt. Nhưng mình chứ vật rùa cho mùi bóng ơ ca trên này. Hai bà Yêu Sư Mạng Tư nơi Yohan đọc đọc thầm ấy. Cháu mà bị vì màu kết tại lùi xâm lạp bằng phần. Lòn lùi xâm lạp bằng phần. Tại ở khi nhóm màu đọc mê đọc khi mình chứ vật bình bò rì bò. Amen. Hallelujah. Bà Yêu Sư chứ vật nè na chứa bóng mình chứ vật ơ ca trên này. Nè na chứa bóng mình chứ vật để mình sẵn khẩm. Đôi bắt chấm riêng thá. Trong miền sân khơm, trong miền chư vật, nơi khôn ông trùng. Amen. Nè nà chưa bọn, chư vật sở rõ bọn bọn. Nè nà chưa bọn, chư vật bình đại khởi ẩm nọ. Nè nà chưa bọn, chư vật bình đại khởi sân khơm. Nè nà chưa bọn, chư vật mùi đại miền ẩm lại nơi khôn ông bởi Yêu Sư Christ. Amen. Hallelujah. Amen. Bà sân chư dương ọt chư bọn, chư vật ọt ẩm lại. Bọn tài dương chư bọn, chư vật dương miền ẩm lại nà. ព្រះព្រះគ្រីស្ទបានសុគតជួបបាបយើងទាំងអស់គ្នាតម្លៃយើងស្មើនឹងប្រជញ្ញព្រះអង្គឬលើសប្រជញ្ញព្រះអង្គទៀតដែលព្រះអង្គបដូរជីវិតដើម្បីយើងទាំងអស់គ្នាអាមែនសូមនិយាយទៅកាន់អ្នកឆ្វេងអ្នកស្ដាំថាជីវិតអ្នកមានតម្លៃណាស់អាមែនអាមែនបាទ
chỉ vật nữa na miền đầm lầy na đầm lầy xem ai đang ai lơ ai lơ chieng bệ chun bệ Giêsu đại sự cốt chúa giêng amen bà bệ chun bà chỉ vật riêng xem ai bệ chun phong phong mình sự cốt mặc đồ chấm nuôi đây xem ai khnì phong này phong ao đầm lầy chỉ vật giêng lơ chieng bệ chun bệ ông tự tin chẳng nè na thai giêng on nè na thai giêng mình cao chửi riêng bọc kê tha bọn tài bệ tha vinh tham anh chỉ vật dương mà nè miên đồng lấy nè nơi trong phố bệ ẩn amen amen ta khi em tới bệ chọp tới mà đồng nế bà ta mất tới kho đập buồn phần bạch đó kho đập buồn này chọp tới phần này bằng phần dư lấy amen bà amen hallelujah amen bà mất mất kho kho phần mùi vinh trong kho mấy tham anh xong kho phần mùi tham anh ta xong an kho phần mùi tham anh tham anh Bà Giê-xu miền bà bàn tù tờ quạt thả khi nhóm nâng hai chìa lâu chìa sạc đầy bất nâng chìa chì vật khi miền nô nà mà nè ai tờ can bà bây đá bà lời lực lên tờ tư ta mà rời dẹp khi nhóm Amen Bà Giê-xu bà kà chá bà ọt miền nà nà ai tư than xua bà lời tờ than bà bây đá nâng cứ than xua khi miền nà nà tờ than xua bà lời ai nè anh dây thật luôn ai tự than xua tại anh dây bằng tay cả bật ớt miền là ai tự than xua ba lời lực lên tại tự tam rồi dễ bệ ổng ai tự nà tự tam phong chưa phong nên nó bất chịu bàn tự than xua bà tự tam trọ phê xên phê xên ớt bàn tự than xua chịu đại khát bệ ổng mình khi nhóm đánh dây nè bà mình tù mình là khuyên nó nà mà nè xong bây giờ mà nè có miền này miền nè nà mà nè ai tới can ấy à, tới can bà bây đà bà lại amen tới ai than xua bà lại lực lên tới tàu tàm bà dạ nhầm amen và tòa tới chưa bà Giê-xu chưa lâu bạn ai tới than xua bà bà ớt chưa bà Giê-xu miền lâu nà tới than xua tê amen amen để cho nên kèm lời tới chết bằng phố nọc này dương trên này chưa lưu bóng dương miếng phlâu để tự thàn xua dương sủa phlâu tự thàn xua cứ tự tạm rồi dễ này đa kế bởi Giê-xu Christ Amen Amen à lưu dân tự an khó gặp bì bà chọp tên mà đón bà ta khó bầm bớl bà xông tên bầm bớl bây buôn đọc đọc mùi đọc bì đọc bây đọc buồn Amen bà hỏi khó gặp bì bà nè mạch bà dùn lấy dùn lo hỏi bà phong Amen ta dương miếng khó bầm bớl an đa kế Amen បាទអ្នករាល់គ្នាស្គាល់ខ្ញុំអ្នករាល់គ្នាក៏ស្គាល់ព្រះបិតារបស់ខ្ញុំដែរឥឡូវនេះអ្នករាល់គ្នាស្គាល់ព្រះអង្គហើយព្រមទាំងបានឃើញព្រះអង្គថែមទៀតផងអាមែនបងប្អូនស្គាល់ព្រះបិតាហើយស្គាល់ហើយអាមែនមានម្នាក់សួរទៀតហ្មងបើថាស្គាល់ផ្លូវទៅហើយបើសួរភ្លាមឥឡូវមានថាស្គាល់ព្រះបិតាហើយមានម្នាក់សួរភ្លាមតោះមើលសួរបាទលោកភីលីបមុនបងថូម៉ាស់ណាបាទលោកភីលីបទូលព្រះអង្គថាព្រះអម្ចាស់អើយសូមបង្ហាញព្រះបិតាឲ្យខ្ញុំឃើញផងនោះខ្ញុំនឹងអស់ចិត្តហើយព្រះអង្គមានបន្ទូលថាអ្នករកស្គាល់ព្រះបិតាហើយតើភីលីបសួរវិញសូមបង្ហាញព្រះបិតាមកបងខ្ញុំស្គាល់ខ្ញុំអស់ចិត្តឃើញតើព្រះអង្គព្រះយេស៊ូវឆ្លើយទៅមិនអាមែននៅខ9ព្រះយេស៊ូវបានបន្ទូលទៅគាត់ថាភីលីបអើយខ្ញុំនៅជាមួយអ្នករកគ្នាតាំងពីយូរមកហើយម្ដេចអ្នកនៅតែមិនស្គាល់ខ្ញុំណែបងមន្តូតតទៅទៀតតែម៉េចអ្នកណាឃើញខ្ញុំក៏បានឃើញព្រះបិតាដែរហេតុដូចម្ដេចបានជាអ្នកថាសូមបង្ហាញព្រះបិតាឲ្យយើងខ្ញុំឃើញផងដូច្នេះអាមែនតទៅទៀតបាទតើអ្នកមិនជឿថាខ្ញុំនៅក្នុងព្រះបិតាហើយព្រះបិតាគង់នៅខ្ញុំទេឬតែក្តីដែលខ្ញុំនិយាយប្រាប់អ្នករាល់គ្នាមិនមែនចេញពីខ្ញុំផ្ទាល់ទេគឺព្រះបិតាដែលស្ថិតនៅជាប់នឹងខ្ញុំទ្រង់បំពេញការងាររបស់ព្រះអង្គអាមែនតទៅទៀតពេលខ្ញុំនិយាយថាខ្ញុំនៅក្នុងព្រះបិតាហើយព្រះបិតានៅក្នុងខ្ញុំចូលជឿចុះបើមិនជឿសេចក្តីដែលខ្ញុំនិយាយនេះទេចូលជឿដោយឃើញកិច្ចការទាំងនោះទៅអាមែនអាមែនដែលព្រះអង្គប្រោសនៅខ្វាក់ឲ្យភ្លឺខ្វិនឲ្យដើរថ្លង់ឲ្យលឺកោនិយាយបានកំរាមភ្ជុះអាមែនហើយនឹងព្រះអង្គធ្វើឲ្យប្រោសនោះស្លាប់ឲ្យរស់ឡើងវិញបើព្រះអង្គមិនមែនជាព្រះជាម្ចាស់ព្រះអង្គមិនអាចធ្វើការនោះបានទេមនុស្សមិនអាចធ្វើការនោះបានទេគ
ព្រះអង្គនិងព្រះបិតាតែមួយអាមែនតោះសូមខ១២តាមហ្នឹងណាតោះខ១២ខ្ញុំសូមប្រាប់អនុគ្នាដឹងច្បាស់ថាអ្នកណាជឿលើខ្ញុំនៅនោះនឹងធ្វើកិច្ចការដែលខ្ញុំធ្វើដែរហើយនឹងធ្វើកិច្ចការធំជាងនេះទៅទៀតគឺព្រោះពីព្រោះខ្ញុំទៅឯព្រះបីដាអាមែនហាឡូយ៉ាអាមែនអាមែនបងប្អូនជឿលើព្រះយេស៊ូវអត់ បងប្អូនជឿលើព្រះយេស៊ូវព្រះអង្គឲ្យបងប្អូនធ្វើកិច្ចការធំជាងព្រះអង្គទៅទៀតផងអាមែនមិនធំធ្វើការដូចព្រះអង្គព្រះអង្គឲ្យធ្វើការធំជាងព្រះអង្គទៅផងព្រោះព្រះអង្គទៅឯព្រះបិតាអាមែនអាមែនតោះសូមបន្តទៅទៀតព្រះគម្ពីរថ្មីអ្វីដែលនៅក្នុងគ្នាទូសូមនៅក្នុងនាមខ្ញុំខ្ញុំនឹងធ្វើការនោះជាមិនខានជាងកុំភ្លេចសុំព្រះអង្គណាកាលណាយើងសុំព្រះអង្គ ព្រះអង្គនឹងធ្វើការនោះប្រទានឲ្យប៉ុន្តែណាយើងអត់សុំព្រះអង្គអត់ធ្វើការអាមែនបាទដូចបាទជំរាបមួយថាគ្រប់ពេលខ្ញុំឲ្យឋានព្រះហោះព្រះអង្គធ្វើចលនាអាមែនអេលោកគ្រូចឹងបើពេលខ្ញុំឲ្យឋានព្រះអង្គអត់ធ្វើអីទេព្រះអង្គធ្វើការងារព្រះអង្គអត់ធ្វើការងារយើងអាមែនបងមិនតែខ្វះការងារអីអាមែនបាទព្រះអង្គមិនថាព្រះអង្គ នៅថ្មឹងចឹងយើងអត់សុំព្រះអង្គនៅថ្មឹងខាងងារព្រះអង្គមកកណោអ្នកសុំព្រះអង្គធ្វើមកកណោអាមែនប៉ុន្តែការងារយើងព្រះអង្គអត់ធ្វើមកព្រះយើងអត់សុំអាមែនកុំខ្ជិលអាមែនកាលណាយើងសុំព្រះអង្គព្រះអង្គនឹងធ្វើការងារដែលយើងទូសុំហ្នឹងអាមែនហាឡូយ៉ាអាមែនព្រះអង្គថាម៉េចខ្ញុំនឹងធ្វើកិច្ចការនោះជាមិនខានមានន័យថាម៉េចពិតជាធ្វើឲ្យយើងអាមែន ฮาเลลูยาដើម្បីឲ្យព្រះបិតាសម្ដែងសិរឿងក្នុងព្រះបត្រាណាកាលណាព្រះអង្គឆ្លើយតបទៅថានឹងហើយយើងឃើញថាព្រះអង្គជាព្រះដែលធ្វើការអស្ចារ្យអាមែនយើងថ្វាយសិរីល្អដល់ព្រះអង្គធ្វើទីបន្ទាល់សរសើរព្រះអង្គអាមែនបើអ្នករកគ្នាទូសូមអ្វីក្នុងនាមខ្ញុំខ្ញុំនឹងធ្វើការនោះបើយើងសុំព្រះអង្គប្រោះជាព្រះអង្គនឹងប្រោះជា បើសូមឲ្យព្រះអង្គប្រទានពរមានការងារល្អព្រះអង្គនឹងទៅធ្វើឲ្យមានការងារល្អបើសូមយើងសូមព្រះអង្គឲ្យមានម៉ួយមករស់មកទិញរបស់យើងព្រះអង្គនឹងធ្វើមនាចិត្តម៉ួយឲ្យមកទិញរបស់យើងបើយើងសូមព្រះអង្គឲ្យមានអ្នកមកទិញដីយើងព្រះអង្គនឹងធ្វើការចាក់ចុចចិត្តអ្នកដែលនេះមកទិញដីយើងអាមែនអាមែនហាឡូយ៉ាអាមែនសូមព្រះអង្គអាមែនបាទព្រះគម្ពីរ ຢາກົບບານອີທານເຮົາຄຽມບານມາໃນຄຽມອັດສົມເອລູກຄູຂ້ອຍສົມໄດ້ປັ້ນອັດຕອນບານກະປົງກະປົງປອງກະປົງຈັກນັ້ນຕອນມີລຸຍຄົບອາແມນກະປົງຈັກໃຫ້ບາກະປົງຈັກປອງກະປົງເຖີກາຍອາແມນດອລເປມາດອລນຶງບານອາແມນບາອາແມນຮາເລລູຍາຈັ່ງເປຍັງສົມແນ່ນາເຖີກາປຽອອງແນ່ຖືກາຈໍານວນເຈິງອາແມນ ហើយបើយើងអត់សុំព្រះអង្គអត់ធ្វើការនឹងកិច្ចការយើងនឹងព្រះអង្គធ្វើការផ្សេងៗទៀតអាមែនចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំនៅតែចិត្តបងប្អូនអរគ្នាអាមែនចូលសុំព្រះអង្គព្រះអង្គជាផ្លូវកាលណាសុំព្រះអង្គព្រះអង្គបើកផ្លូវព្រះអង្គជាស្អីពិតកាលណាយើងសុំព្រះអង្គការពិតនិងការឡើងអាមែនព្រះអង្គជាជីវិតកាលណាសុំព្រះអង្គការអស្ចារ្យនិងការឡើងក្នុងជីវិតយើងដល់គ្នាអាមែន អរព្រះគុណព្រះអង្គសូមឲ្យព្រះបន្ទូលព្រះអង្គនៅថ្ងៃនេះបានប្រទានពរដល់បងប្អូនអរគ្នាត្រូវដឹងថាទៅណាមកណាកុំភ័យខ្លាចកុំតក់ស្លុតព្រះយេស៊ូវជាផ្លូវអាមែនព្រះយេស៊ូវជាស្អីពិតហើយព្រះយេស៊ូវជាជីវិតសម្រាប់យើងដល់គ្នាអាមែនឲ្យសុខភាពយើងល្អជីវិតយើងឲ្យយឺនយូរចម្រុងចម្រើនស្រស់ថ្លាស្អាតគ្មានជាងវិញអាមែនហាឡូយ៉ាអាមែនបាទសូមគោរព